Lipaposha laka. Limashakata. Lipaposeketa. Limashakata. Liakandalabasha. Likalamasha laka. Ninaachilia neema sasa. Ninaachilia neema. Ninaachilia neema. Ninaachilia neema. Ninaachilia neema. Ninaachilia neema. Lakashakatata. Lipaposha lakata. Limasakata la mayanda. Likasaka nipate asha wachukue watu wapeleke juu. Ninaachilia neema sasa. Raka papa. Shakata. Lipaposha lakata. I release the anointing now. I release the grace now. Lipaposha lakati. Limasakata. Kafunguliwa katika jina la Yesu. Kafunguliwa katika jina la Yesu. I release the power. I release the power now. I release the power now. I release the power now. Watumishi wa Mungu mfunguliwe. Nimeona touch. Come on. In the blood of Jesus. In the name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the name of Jesus. In the blood of Jesus. In the name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the name of mighty name of Jesus. Jesus. Lama kashakata. Yes, Lord. Lama shakata. Yes, Jesus. Oh, yes. I release the power of God now. Come on. Come on.